Mwanjo Murigeri Onyoni Sakagwa nigamanyikaine ase ogotera koko twaga sirori maidia kurende nigo anyatukabaga gusiro guma bwae na amatiae nigo egendete kumurira moteri gotomo bwigiata mubwiyo yugwe bobokano egiata nabo igo moteri wa matera yigekoro ase engayaye na nigo bono amatiae anyarikobage kugania anyakobage gusirwa eri anyarikobaga kwenigwa korengana na eke gosekana bokorera gochia ase omugusi nabo igo gokonya omurugioye oyogente kurwanira gote kurwania oborweire obwanyarika bagakobonere ase naborobu asegeka egetambe murikito diponi asanya nigatarire ngeyo na gotwariganira robotiro kobwatia Asetaro ya bene munegetasene kyagatembe nigotokomerana ne amateyo mugakanya gusira Onyoni Sakagwa imeye wodi ya nebunge ya Bonchari oyobeire gakomanyekana asegeke getambe buna omubugyo abasani aho nigo bono bagendrete komerana asenchireyemo yokomorera maiga yogokora emirimo miya asamariete ngoropernes mukwantabo Onyoni ngomenyora buno yomo bartu atagete kubyobokano koinyore kompakite ntang twaswageti mwaka 1994 twayorogete egesukia Bonchari yafike tana mutuka mange sana nigo twayorogete ngesungereke tuoni kamenyete kerina ni no muntu bwengencho osukiri omosiki bwobokano ekagera abandi beribe bisete bakaboka bakamenga obokano na barugo bantu ngotegerera bali amona amangana bari gotera ali amaya tware komera nere miaka yonsi tware korukana mogisangyo oserieta rinde tukubakana twagorokana ngakiboma tinero kuburuzi boroboro inkiga kwara tware korokana boigo kiganchete kubugyobokano na ende ganchete amatera ali amakuru Nyagosire Sakagwa niga chete nkuma chinga kiaterete ogotera gwa sirori maidia omwanji twanjaine sirori maidia impaka koroine sirori maidia abandi ngorengi Alois Onyoni izamangi temenda zabantu baguruna asa sidi Bonchari asubo mukora ajage tobokano kari charali aso gorginga omugusina bwate ekamenyeria kari asobokano nonyina bo asobosemia b'umusiki nigo tokomerana na manyinga yoro iboro rwaye kabutore getinge no chongakare moyo insoborogoro baba bori insoborogoro baba bori mwana Onyoni Sakagwa omukokoti nero ngigereti omusiki woko byobokana orantaliri kisemo kinde ao ekirangikiri ono ontire keweke ngendere gusangana gati y'abagisangyo baye asomusiki ukombe amatera alitu akaterere kare na yabonega amatera kare na kwata a lot of moral teaching igoro yeke gusikia abakuru kugwa yabonega because abana bari arono amatenga igoro bokana tari kubamanya byamono tuganja amatera aye mono nengenjo bare gotenga ingenjo yokogokina monege egekuru ari gotera amatera egekuru na nabo bare gotenga bune egekuru kabisa ekagera tokagoka na amatera aye ababugia bange nigo babeire bakwebwa aso kwegerera anene gisaku kyomugusi in fact go kimotu no mumuroyo nera bwatisigwe oyo omokogoti bwero kanga dogo Sakagwa nera bwatisigwe egere musiki oyo ogenderera tobase ko sira kurwe senke ababugia igotokubugyo mosiki amangana yogosemia abantu bategerera lakini kwanyora ngomuntu tayigosukia omubugyo oyo nerabo omuntu atware family na ndamenya borongo bono ebyegwe binge nigo bigenderete gusira kubwatekana no gutasirwa gusekororekana koba ebyengencho basani bonsi abange nabo bagotutumbuisa buya lakini batigirwe bachandigete ngai bono tware konyora center of excellence setokona cha talents abantu barigerigwo bakonyi ba produce musiki omuya culture ngeri ngomuntu kabwatekewa tiga supportigu egernere amenye buya kebuge ky'umuntu nabekenga n'uyu bwatenere kebuge yokogenda mugondo ochiolima ogesendagira konya abantu bane abantu tutige kurigera ngo musiki ne engenche ya moyoko egokia yato yorigere no rono ne biasara asebirebi amate yaye nigo bonerigetio bokonyi kurwa sabarai ao nonyena bo kumutiga omongino emaiga boigo gakurwania oburire bwa kansa yenda tebi abagusi ba minto tochamo abarai baito mojoyo bwanyone una bona babwa toboko
Lamboro ko amaboko ino bojase bare egekogera rende in fact okonya ngo kana iria somo cyo mono asinginjo kibiri njiro cyanya gitari mono umungina narwarete no mo gakukure nere ko narwarete ari nyagitari na kibiri njiro cyanya gitari igobono mucyo no bwate eshida abarayi mu gwente gweswana nini familia yega tigeri gikara ndu bwato murwere naro akonywe pakanere amenye bugima no nyubwato burwire ayiwe ngana amenyete n'abantu gwetera rende sabarayi na ndru burayi ubuya nigo atigarete na inde aratigare kuba umunyankongo Onyoni Sakawa oyobeire omubyobokano ase myaka gwetanie 30 bono nigo abarayi baburiwe banyara gwesokia banyara kubwatuka obokonyi anene guchi ase amategeka chingaki etinga bagenderete ne mirobiro yaye elio komokorero muyega bwomwelio uripoteri gitaseni kiao kiagetembe kuraiga ase wodi ya Riana ebunge ya Bonchari gutoka ime ye county ya Kisii ilitirana nigo nkuru kwa Dipon Asanya.